Momento. ¿Aquí hay una fuga? Mira, allí en la esquina, mira. ¿Veis cómo brota el agua justamente de la pared? Y la estamos marcando justamente la fuga aquí. Aquí hay un parche y ¿Esto se ve de aquí, claramente... Credit? ¿Esto Sí, de sí, aquí? bueno, este parche y aquí, si ves que aquí es porque ese agua se está viniendo hacia abajo y el terreno se está hundiendo. Acaba de llegar el señor alcalde. Muy buenas, soy Mario de Comando Actualidad. Feliz, encantado. Tienen ustedes un pequeño problemita aquí con el agua, que lo tienen en general prácticamente todos los pueblos de España. 250 arreglos han hecho ya en tan solo 2 semanas. Están sellando el pueblo ante el problema también que hay de la sequía, ¿no? En realidad nuestro pueblo perdía en torno a un 48, casi 50% de lo que era la red del agua. ¿Qué es lo que se busca? ¿Qué se está consiguiendo? Pues bueno, lo que estamos consiguiendo es un máximo rendimiento de la red. Esperamos a terminar el año entre un 70% del rendimiento de la red, es decir, que únicamente se pierda pues ese 30, 20 y tantos por ciento de la red. ¿Cuánto agua se puede haber perdido en estos años solo con esa avería? Pues miles de litros, miles de euros, porque al final todo esto se contabiliza en euros y al final son costes que yo le tengo que repercutir al vecino y no me permiten el hecho de poder bajar los impuestos a mi vecino. Eso es lo importante, porque esto que se pierde, ¿quién lo paga? El vecino. El contribuyente. El contribuyente.